Tam joljak na sono. Mora khum pai mani da no. Sabo. Lachiya de nwng mwkhang. Kebo lachiya. Lachiya da. Or borok dol no phamchi mwkhang kal kwrwi de nini. Lab lachiya mo bihiya bwrwi te. Biya. Ani nokni kolokjwkmani twi bini sago happaio. Sago happaimani waisano bo wngwino direct habwi kok sao. Norok khe obo da puila berjakmani, agini thekeno swkal montor kwrwng hwnwi berjago. Tabuk puila. Kun somoi omtwi berjakya chwng saibo maya. Hala? Ama bo jormo kormo kwrwi ang lukuni bwsano saka borokno dina tongwi ang soi rwthai hinwi do. Tamo norok khe direct da thangwi se, borok khe direct da thangwi se bai na imang twi? Imang twi phu. Nini babu ni chehra bai nini ama ni chehra nukjak khe tei bini imango? Nugwi totora kaisra bai sep tonglai hinda kwnwi kwnwi khe rang rok sanwi. Baithango da thangya na le? Ehe. Nini babu khe ochai tochai rwkhe khai, agi norok ochai tochai rwkhe khai? Tamole naisinai, naima to ani kunu naina kwrwi kha. Tamo khe ani buphang se kwmai thangkha, hwnkhe kwmai thangmani to kebo phirok maya. Ani buphang se maliya ba ang tei kunu nangjakliya ta, nangjakliya hwnkhe chwngno. Puilano sai rwnai o video jaga swkal rokni kwbangma update rijaknai, full video naidi joto buji manai. Swkal, o swkal borok bahan chalwi hinmabo tei thaklang liya. Miyani swkangono chwng sawi rijak, Tiprasa dophao e duijona swkal hwnwi majra berwi bwthar laimani kok amswk bai paiyako, amo chengdrop se bwskang sal jora swkalni majra kok teibo nuknai khnanai hwnwi chwng joto sajak chini laijak salni video jaga. Tabuk hinkhai Pukhiri Hatai kamio haino hai khoroksa chwla Sopon Debbarmano swkal kwrwng buino kolobwi bahan chana naio hwnlai se kamini baksa luku Sopon Debbarmano swkalni majra berwi salai tongmani nukjak sio. Sudu amswk simiya Sopon Debbarmani bihikno bo haino swkal kwrwng hinlaiwi eba swkalni majra salai tongmani nukjakha. Phiyaba Sopon Debbarma bai logini bihik swkal da kaham, amo chwng le sanabo thangya. Tei a kamini lukurok buino swkal majra berlaimani kokno chwng kubui eba tatal hwnwi sanabo thangya. Direct kok wngkha sabo kaham sabo hamya, chwng kebono support khlai kok sanabo thangya, je nugwi khnamani amono sanai. Jora kisa romwi Pukhiri Hatai kamini Budhi Kumar Debbarmani nukhungo khoroksa bwrwi sak hamya rugi wngkha. A bagwi doctor nailai bithi chari phano hamliya, phiyaba a rugi hamya wngnai kolobjagwi bini khuktwi kok sai tongkha, "Ang Sopon Debbarma, ang se bono kolobo, bono yakarya, bono bwthar se khibi sini," hwnwi sai tongkha. Mane Sopon Debbarma o hamya wngnai bwrwini sago habwi sakno swkal borok chanai bwtharnai, "Angno Sopon Debbarma ani mung," aturok khe kok sai tongkha amo hai khe. Aboni dartwino o hamya wngnai nukhungni borok plus kamini baksa luku Sopon Debbarmano swkal hwnwi majra berlai tongmani kok kasajak. Amono karwi ochai mwtai naima jagabo Sopon Debbarma tei bini bihik se swkal borok bai se kolobjago hwnwi sajak kha phu. Tei o hamya kolobjaknai nukhungni Budhi Kumar Debbarma hinkhai Sopon Debbarmano simalwng rogo agini jorao ta simalwng rogo mwtai rwui tongmani bo nukjak phu. A bagwino tabuk hinkhai o hamya wngnai nukhungni borok bai kamini baksa luku Sopon Debbarma tei bini bihikno swkal kwrwng hwnwi yasi surlaima twino kok banglaiwi dakar choba wnglaijak. Aroni bisingo jaga tongthai arini twibo kok banglaijak hwnwi khnakha. Yang kubui hinkhe amo joto kaisa nokni borok takhuk bukhuk mangsi. Nok kaisa dara mwnai baswi mwnaiti hwnwi amswk khe kha bai loblaiwi thansa khe tonglaimani bisingo se tabuk hinkhai swkal pho, mwtai pho, koloblai pho, imang twi phai kolophai pho, totora sepai pho hwnwi nok kaisani bisingono khoroksa tei khoroksano hamya chaya khe salaimani nukjakha. Teibo uansukjaknai koknai amo se je hamya wngnai eba khe kolobjaknai nukhungni borok plus kamini baksa luku le Sopon Debbarma bai bihikno swkal kwrwng montro mano hwnwi yasi surlai swkal hwnwi sawino tongkha. Hinkhe kubui de Sopon Debbarma bai bihik le swkal montro kwrwng wngkhana, amo se belai khe uanama singcha. And je swkalni majra berjaknai Sopon tei bini hik hwnkhe to sawino tongkha, chwng montro rwngya, chwng swkalya, chwng kebono kunu hamya khaima kwrwi, chwng kwrwi nukhungni borok se samung khlai kosto khe rang ajiwi bwsano porirwi tongo hwnwi. Mane khai kamini baksa luku hwnkhe yango Sopon bai bini bihikno swkal majra berwi tongkha, je majra berjaknai hinkhe sawi tongkha, chwng swkalya, chwng amo hai mungsa rwngya, mungsa saimanya hwnwi. Tabuk borokni bisingo saboni kokno poito khlaisinai, saboni kokno biswas khaisinai, lukurokno uansugwi nailai sidi. Yang bo tei kaisa kok wngkha, je buino kolopnai swkal hwnkhai, o kolopjaknaini khuk twino sapo, "Ang se swkal, ang se bahan chana nairok," hwnwi. Hwnkhai ang sana muchungo ta, swkal rok le tangwi sak saichung buino kolobwi, "Ang se swkal," hwnwi gosina nangkhana. O swkal mwtai hinma kokthai rok science ni bwkhaktwi nasik thangkhe swkal bo kwrwi, mwtai bo kwrwi. Hai phano achai phai kha siwi phaima ba je nugwi khnamani bisingtwi kaisa kok simi sana muchungo, mwtai kaham se tongo hwnkhai hamya swkal hinma bo tongna hwnwi. Tabuk Sopon Debbarma tei bihikno swkal hwnwi kamini baksa luku majra berwi salai tongkha, but bwswk kubui amole chwngbo saimanya. Tini buini nukhungo khnamani eba tini buini kamio khnamani, next saboni kami, saboni para, saboni nogo swkal manjago, swkal kolopjago, swkal kwrwng bwtharjago rok hwnwi khnano amo jorano saimansinai. Chini Tiprasa dophao agi hinkhe buini bwsai buini bihik bai chaswmai chalai kharlaio manjago hwnwi khnamani. Tabuk hinkhe swkal hwnwi romlaiwi bulaimani eba swkalno bwtharmani jora se sokphai tongsio. Amoni yagulo tei tamo nuknai, tei tamo khnanai jorano joto saimanai. Buini dophao amswk swkal mwtairok khnaya, chini Tiprasa dophao khe swkal bo bangpho, mwtai bo mar kheno bangphu. A bagwi sana muchungo amswkno montro kwrwng jadu tongkhe swkal bai mwtai thansa khe milwi buini borokno se hamya khai bwtharlaidi, Tiprasa bai Tiprasa hamya ta khlaidi, amswkno kok sana muchungo. Oke, phadi hinkhe pathigo chwng tabuk tei kaisa bwkhakni Jobon Bokto Jamatia bwtharjakma kokbo kisa khorchawi nailai phinai. Chwng joto saimano laithani salni swkango Jobon Bokto Jamatiano kamini baksa lukurok swkal hwnwino wak bwtharma hai khe bui togwi bwthar khibikha. Tei o Jobon Bokto Jamatia amo kebo ya Kokborok comedy video khwlainai Hoda Kanya Jamatia, Hoda Kanyani apon mwnai buphayung si. Phiyaba Jobon Bokto Jamatiano swkal hwnwi kamini baksa luku bwtharma ulo nukhungni borok mungsa justice sanliya eba bwtharnairokno romna bagwi kunu khorang tisaliya. Nukhungni borok joto siring chup wnglaijak, tangwi hinmale kamini o gunda soitan rok bai bujana kirima dar tei nukhungni borok kebo khorang tisanani bagwi bwskango agukliya. Do amo to kamini lukuno kirima dar tei kirima bagwi phano khorang tisaya o sulwi tongkhana hwnwi chwng kha bisingo uansugwi mano ta. Amoni yagulono Jobon Bokto Jamatiani bwta camera bwskang nukjagwi je Hoda Kanya hinjaknai bwta Hoda Kanya tamo sakha hinmale, "Ani kunu khaina kwrwi kha, ani mwnai le thwi se thangkha, ang tei mungsa nangya, ani mwnai phirogwi bo phaiglakha. Hai phano ani photo riwi bui video khaimani amo joto delete khlai eba rosai thakhe hamnai, amo lachio," hwnwi se sachio. Bini atwi kokno khwnai chwng kisa sana muchungo, are nijini mwnai bui bai swkal kwrwng hwnwi majra kotor berwi bwtharjakmani se o bwta eba dara hinjaknai le mungsa justice se naiya, khorang se tisana muchungjakliya. Bo nokni borok wngwi bwta wngwi se bwskango agukya o sulwi tongo hinkhe lukurok aro tei tamo sachinai ba? Amo bomtwi dara, bomtwi bwta, nijini mwnai bui togwi bwtharjakma nugwi bo siring khe tongna muchung khana, belai kheno uanama singsa. Sudu bo sakha bini o photo simino delete khaidi eba Hoda Kanyani photo no simi rosawi nalaidi, ang belai kheno lachimung mano. Amo hai khe sao, amo da koksa khorsa bwta wngwi thikno bupha alkani bwsa wnglai mano, hai phano ama kaisani bwsa nijini mwnai bwlwi apon mwnaino swkal hwnwi bwthar paima ulo phano se nukhungni borok eba bwta le siring chup khe tongo, mane tamo sakno swkal hwnwi accept khlai gosiwi nalaimani da kwlai khena. Do ako nukhungni borok se khorang tisa rakya kirima bagwi. Phiyaba aroni bisingo je Jamatia hodani okra, mane Jamatia hoda okrani law ain hinmarok le tabuk tamo biyango kwmajak. Atwini hinkhe mungsa action kwrwi da wngkhana, swngmung tabuk arono kwchajak. Chini uansukma kokto chwng nor jotono sawi khwna rwkha, but chini video naitonai joto tera baitol tei mwnaisong tamo uansuk norbo comment khe sadi and video no share khaidi. Paithini tei chikonsa kok wngkha, chwng amono sana muchungo swkal kwrwng montro kwrwng hwnwi saimani tongkha hinkhe kami kaisa achuklai kok salai kamini rikhlai horlaidi proof evidence baksa. But kebono bunani bwtharlaimani amorok hinkhe chini phasingtwi nasik thangkha sana thangkhe chaya hwnwi sajago ta.